it wasn't enough to find a look. We had to go a lot deeper and ask ourselves, why did she choose this? Where was she when she made the decision to cut her hair off? 親友として長らく過ごしてきたエマとデクスター。自分の気持ちに素直になれた時、7月15日が運命の日に変わっていく。果たして2人の未来は。1988年10月、アラスカでテレビリポーターをしているアダムは取材中、3頭のクジラが厚さ15センチの氷の下に閉じ込められているのを発見する。This is solid ice. It goes for 5 miles from here to the open ocean. このニュースを見てアダムに電話をしてきたのは環境保護団体職員で元恋人のレイチェル。彼女はクジラ救出のため早速活動を始めた。